White color ekta lo, anke la black color, anke la tinta, la tinta angbong lo thekpon ni. Sono bhai lale pon nang. Once welcome back to the channel. So donmar atum, pini avideo abangke, mane nijirpo hedi gari kenam dam, nijirpo mane dak hedi rong isi jan lasi, halatum abangke gari kenam dam elo mop pen anpar la non netum aphan abangke mane nangthum tha mane hala kevan abang kevek kevekji abang hedi thek-o ilang pe hedi lasi non abangke kangthum dunji pu alo donmar atum, yo bhai ni hola. Ne pen yo dei lasi kopi agari tong kenam ne nangpaklang ponpo dei, kadokave pen sami avideo abang le nanglang thorlo donmar atum yo. Parcel pen non gari kenam dam amonit atum lo kedun lo non. Ladak Diphu mat ho, Diphu adim along, pala hala Taralangso agate adung alongsi kenam tho pe gari tong kenam ne mo hadak le ro amsi nangpaklang ponpo dei. Nangke gari kenam adim an ledun bak dei ho, non ledun jom an lo. Nangle alo address lo lain le yo, Timung Automobile Service pu yo, nangle alo non abangke arlo ledun bo dei, dak si dolo dolo. Yo, lahai ke a bike. Yo, donmar atum yo. Ladak gari kenamji adim nangle alo yo, pini along yo, lapu lo dei, gari ponji ke puni mahal yo. Gari abangke non si kangvai longlang yo, mane scooty si ponji boyat yo la. La Destiny pu scooty si ponji pu yo. Non hapu documents hapu check bomlo, yo non ingvai bomlo gari abangke. Kolo tong ponji ne chinine lang tho. Lasi non si ingvai bomlang yo la. White color ekta lo, anke la black color, anke la tinta, la tinta angbong lo thekpon ni. Facela gate lo, Facela gate adung ladak. Laso a-showroom alongsi kevang lo ladak Timung Automobile pu. Showroom along donmar atum yo. Alo keponpo donmar atum yo, koson lo? Ko-an lo, ador ke? 2 lakh. Oh, 2 lakh le longpo pe to. 2 lakh longle pu ke. A few moments later. Kethon lok lo yo donmar atum yo, non abangke. Gari abang ulai alo, non battery logai kelang, battery logai po la non aina ta logai lok lo. Oh. Yo donmar atum non abangke yo, sabi thepo dam nangpidun elo dei. Anta lake chepon tha dei ya sabi ke. Non abangke sob okay lap lo yo donmar atum, la helmet sitame nangpidun lo. Angti sitame battery ta logai lap lo, anpar ladak a safeguard hai abangke penap si nanglogaipo pu alo. Lake helmet lo bhai. Yo, helmet lo lake. Anparte yang tu lake free nangpidun lo bhai kan hedi. Atum non abangke agari nang-ulai pen dak BC along yang thu thai pon lo yo. Agari sitame ne si kevek pon lo dei. Amalik abangke pulo yo, me hai. Lake. Non yang thu thai pon lo dei. Gari nam ejadet pen hem pon bom. 1 hour later. Yo donmar atum non abangke scooty kenam nangle lo yo. Scooty kenam lapu lo amalik abangke yo. Koson lo, nangning arongpik lo ma? Eh, arongpik lo. Oh. ए हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। Ui, amalik lo dei, scooty malik lo yo. Nan lo yo, scooty ke. Yo. Ekdom pu athengno pen sitame nangpaklang ma. Yo. Non abangke nangle lo donmar atum, lake pini hedi laso gari pini sitame kanghong do nang, kanghong do nang ekdom ko-an lo, dak pen kebar. Dak pen kebar 11 ne do bo. 11 ne tana kebar jo, non ansi nangle lo, non ko-an lo, 5 o'clock. Yo, donmar atum lahenlo gari abangke. Lasi donmar atum, pini avideo abangke la gari kenam avideo lo dei la. Lasi kadokave sitame langmesen mate like, comment, share abang pinon, lapu amalik abang pitong pu ne ya ta. Like, comment, lapen subscribe, subscribe. Lapen. Tan se gari kimi. Bola palong.